Hello, good morning, family members, apni khan sob ke aru welcome kuri ase. Aji buju la khobor tu hoile janai di ase. Bola ase, ja kali Friday din te Supreme Court khan pra Centre khan logote ekta notice issued kurina hudi ase ki itia kuntu PIL thali kena ase, Public Interest Litigation, kuntu pra tu hoile provision of the Maternity Benefit Act ke challenge kuri ase. Kuntu la provision hisab pra tu koi ase ki adopted ma khan, kun khan nijor laga bacha nai hoile bi alag bacha khan ke adopt kuri loi ase. Utu ama khan tu hoile judi maternity leave lobole mon jai ase hoile, najana manu khan karne itu leave tu hoile ama khan bacha thakia time te tahan ke chuti de. Itu tu hoile poisa bi pai, paid leave pai. Judi apni itu lobole mon jai ase, itu la chuti lobole mon jai ase hoile apni tu hoile 3 moina pra gumti hua laga bacha ke hi adopt kuribo lage eneka. Itu la provision pra koi ase koi. Itu karne itu tu hoile discrimination ase eneka koi ase. Itu adoptive mothers logote pra. Itu petitioner pra tu hoile, the constitutional validity of the section 5(4) of the Maternity Benefit Act 1961 logote challenge kurina koi ase ki itu ama khan ko nijor la bacha nai aro alag bacha khan adopt kuri loi, itu khan ke tu hoile 12 weeks hi de na ase tahan ke tu. Aro itu kun khan biological mother, kun khan nijor laga bacha thaki ase, tahan ke tu hoile 26 weeks de eneka koi ase. Tar pra koa ase ki itu laga provision pra tu hoile ama khan kun khan pra itu orphan, baba ama nathakia laga adopt kuri loi, abandon kuri dia laga, baba ama nathakia na itu harai ja laga, na hoile eneka nijor pra surrender kura laga, eneka baba ama nathakia laga, ekla thakibole thakia manu khan ke adopt kuri lua laga ama khan ke tu hoile itu discriminate kuri ase eneka koi ase. Itu laga provision pra tu hoile ama khan kun pra na hoile kun laga family khan pra bacha khan adopt kuri ase, choto manu hi adopt kuribole tahan prefer kuribo ena hoise. Tu ena hoise hoile 3 moina pra opor laga bacha khan tu kun pra bi adopt na kuribo. Ena hoise hoile orphan laga bacha manu pra adopt kuribole mon ja khan tu hoile moikhan India te bishi bacha khan laga kismat biya hoi jabo. Itu karne itu la act tu hoile thik nai koina challenge kuri ase. Tar pra koa ase itu la provision pra tu hoile khali ama khan kun khan pra bacha khan ke adopt kuri loise, itu khan ke hi nahoi hoile bi bacha khan orphan majote, bacha khan majote bi discrimination ase ena ase. Aru koa nishina itu kun khan adopt kuri loise utu ama khan ke 12 weeks aru kun khan nijor la bacha ase tahan ke 26 weeks dia laga itu bi thik nai, itu bi challenge kuri ase. Aru Maharashtra under te Pune koina ekta jaga thaki ase, tate itu kam kura manu, aji aji hajira kura manu ekjon maiki ase ena ase. Tahan tu hoile eneka ita khan tu hoile matha te pra line up kurina tahan bishi thuri thake, moikhan bi dikhi thake, aru hat te pra uthai thake. Tu ena kurina ja time te tahan tu hoile safety laga ki ki etu nathali kena kam kura karne giri kena tai la matha te lagise ena ase, aru bishi biya pra jam pai na mure bi muri jaise ena ase. Etu karne Pune laga police khan pra utu contractor logote tu hoile book kurise eneka koi ase. Tai pra etu thik thak safety measures khan tu hoile tahan kam kura manu khan logote nadia karne. Turkish laga government khan pra tu hoile France aru Greece taijon tu hoile defense and security deal worth 3 billion euros kuntu sign kurise, etu la opor te koi ase ki etu hoile thik nahoi koi ase, etu pra tu hoile NATO alliance khan logote harm kuri ase aru threaten kuri ase ena koi ase. Turkey logote etu threaten di ase etu pra tu, etu la deal pra tu aru regional peace aru stability ke etu harm kuri ase eneka koi ase. France aru Greece taijon tu hoile defense deal ekta announce kuri dise, kuntu te pra etu Greek khan pra tu hoile France laga warship tinta pra lui kena kinibole ase. Etu hoile danger ase eneka koi ase. Ja kali bi Haryana te kheti kam kura manu khan pra protest kuri thakia tu hoile etu khan ke rukhabole karne, rukhabole napare karne pani khan tu hoile water cannons khan use kuri kena rukaise ena koi ase. Haryana laga Deputy Chief Minister tu hoile ekta program te jai thakishe ena koi ase. Etu time te kheti kam kura manu khan pra tu hoile tai ke against kurina protest kuri ase. Tahan pra koi ase ki kheti te moikhan laga vision eman bia hoi kena ase, etu ahina sai dibole la time tai yate ki kuri ase koina tahan tu hoile against kurina protest kuri ase eneka koi ase. Aru etu tu hoile bishi unfortunate laga ase. Madhya Pradesh te ekta bus aru saman bukya laga gari dangor ekta taijon tu hoile lagia baji kurina satjon manu murishe ena koi ase aru 13 manu tu hoile bishi bia pra jakham paishe eneka koi ase. Aru Indian Navy khan tu hoile Mount Trishul koina Uttarakhand te tahan tu hoile mountaineering expedition jaishe ena koi ase. Yani etu army khan training ja nishina, nahoile etu mountain khan te tahan eneka journey ja nishina jaishe. To eneka ja time te avalanche kuntu tu hoile ek bar pra baraf tu hoile hawa bia nishina hoi jai, nahoile baraf dangor dangor ek bar pra giri jai achanak pra. Ena pra tu hoile panchjon manu haraishe koi ase eneka aha pichete. Etia tak bi bisari ase ena koise, kali rati tak tu hoile bisari ase eneka khobor tu paishe. Aru ekta study kura laga hisab te experts khan pra koi ase ki etia tu hoile earth laga, moikhan kuntu etia dunia thaki ase, etu laga brightness, etu laga ujala tu hoile kumti hoi kena ahi ase ena koise. Etu climate change hua karne ase eneka koi ase. Moi apni ke etu la opor te ja moina te koi dishe ki UK khan para tu hoile ekta notun guidelines olaishe, kuntu te India bi mili kena India manu khan corona laga duita doses mari na thakile bi count na kuribo aro 10 din nishina quarantine tu hoile kuribole dibo koishe. Etu India te para UK te jai khan aro alag country kun khan takhan para mention kurina thakishe. Etu la opor te India khan para khushi napai na tahan logote question udishe aro request bi kurishe hoile bi etia tak eku khobor aha nai. Etu laga against te India khan para etia tu hoile UK te para kiman India te ahibo tahan tu hoile 10 din quarantine kuribo lagibo ena koise. Tahan corona la vaccine marile bi, duita doses marile bi hisab nai, tahan 10 din quarantine kuribole dibo enaka koi ase. Etu tu hoile youngsters khan, jawan chokra chokri khan, kun khan nijor laga dream achieve kuribole mon jai ase, fulfill kuribole mon jai ase, etu khan nimite bishi inspiration ekta ase ki nijor para hi icha thakishe koile eku bi kuribole napare laga nai kowa tu 21 year old ekjon Manipur manu para tu hoile kuri kena dikhaishe. Tai para scrap materials, yani phela laga saman jis, electronic laga ki ki phela laga para Iron Man laga suit tu hoile banaishe. Etu bana laga tu hoile businessman Anand Mahindra, apni khan sob manu jani thakibo, gari laga naam Mahindra koina thake, utu laga chairman para tu hoile etu manu ke tai laga company laga etu chief designer officer para assist kuribole dibo ena ase, tai ke modot kuribole dibo ena ase, aro tai laga company, tai laga foundation para etu manu laga education bi modot dibo ena ase. Tai para koa ase, etu manu laga story tu hoile tai bishi inspired hoise ena ase ki tai bishi dukh thakishe, aro utu manu la interview te tai para bi koa ase, khali tai laga ama para hi poisa kamai koi ghor te. Hoile bi tai ena hua la bawajud bi manu para phela laga saman khan ki ki loi na etu tu hoile tai banabole parishe. Etu karne etu tai ke education te bi support kuribo koa ase, aro tai khan eman dangor India laga nahoi na dunia laga company laga chief designer officer para utu tai ke tu hoile modot dibo ena koa ase. To ene koishe koile Hindi laga ekta dialogue thake na ki apni para apna dream tu hoile achieve kuribole khara kurishe koile dunia manu sob apni logote mili kena apna dream ke achieve kuri diye, fulfill kuri diye koa nishina. Etia tu tai bi eneka hoishe. Rahul Gandhi para tu hoile etu India te petrol aro diesel laga dam bishi uthia laga opor te Centre khan logote attack kuri ase, aro particularly tai para koa ase etu tu hoile ekjon manu la responsible ase ena ase, PM Narendra Modi aro central government takhan laga hi responsible ase eneka koi ase. Etu tu hoile ja kali etu petrol laga dam tu hoile highest, sobse bishi India te record hoishe. India laga capital te rupees 101.89 per litre hoishe petrol laga, aro diesel laga 90.17 per litre hoishe. Etu hua pichete tai para etu criticize kuri kena attack kuri ase. Khobor hisab te koa ase ki 2019 te 1,48,185 cases tu hoile crime against children ena koa ase. Bacha la against te crime kura la, mari dia laga, dukh dia laga, khilai dia laga, ena la tu hoile recorded hoishe ena koa ase, which means hodai din etu nishina 400, 400 tu hoi thakishe ena koa ase, 400, 400 bacha tu dukh pai thakishe eneka koi ase. NCRP laga NGO analyst khan para data release kura la hisab te koi ase ki 1,28,531 crime against children tu hoile last year 2020 te hoishe ena ase, which means hodai din 350 etu nishina la cases khan tu hoile reported kuri thakishe ena ase, etu pandemic corona thakia time te. Aro 2019 te the National Crime Records Bureau laga etu sa time te, etu 2020 te tu hoile 13.3% para kamti hoina ase koina Child Rights and You khan para analyst kura la hisab te janibole pari ase. To bacha khan laga against te eneka crime kura laga, dukh dia laga, mari dia laga ena tu hoile 2019 hisab te 20 te olop kamti hoishe, hoile bi child marriage, shadi kuribole time napunji na bacha time te para shadi kuri dia la tu hoile 50% increase hoishe ena koa ase. Aro etu online abuse, online te para bacha ke dukh dia laga ki ki ena kura la tu hoile 400% tu hoile increase hoishe eneka koi ase. State wise saishe koile Madhya Pradesh te 13.2% ase ena ase, Uttar Pradesh te 11.8%, Maharashtra te 11.1%, West Bengal te 7.9%, Bihar te 5.1%. Khali etu khan laga state te para hi 49.3% hoile India pura laga hissa tu hoile etu khan laga state te para hi ase eneka koi ase. Aro 2019 laga hisab te para compare kurishe koile West Bengal para Delhi ke par kuri loishe ena ase, kuntu tu hoile 63% para increase hoishe eneka koi ase. To aji buji la khobor tu hoile imana thaishe, apni khan video tu khushi paishe aro important lagi ase koile apna families aro friends khan logote bi share kuri dibi. Moi laga khushi hoile like kuri dibi aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai etu nishina important news update miss na kurina sabole karne. Moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Aji din te apna nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi aro take care kuribi. Aji apna din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.